Tipra Mothani bwkhaktwi sangrong salo door to door awaimung tang bwtang naharjakha. 19 ST Chorilam Tipra Mothani bwkhaktwi door to door awaimung panjani tang bwtang naharjakha tei bubagrani kokthai rok lukurokno awaiwi o samung bwtang naharjakha hinwi sakha YTF tei TWF ni adongsong. Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra! Tini 19 ST Chorilam Assembly ni je door to door je camping program, chwng tini bai hwnkha khe chwng 5 days choli tongo running, hwnkhe chwng tini haino hai Bastali bisi miya 3 bai 5 miya already chwng door to door camping paikha, hwnkhe tini tei baki ward no chwng tini Bastali bisio no chwng tabuk khlainani dige thangwi tonglaio. Hwnkhe tini chini oro phai manjak phaikha chini YTF ni secretary borom gwnang takhuk Biswajit, tei phai manjakha chini Chorilam political block ni YTF ni working president Manoj, tei YTF ni president borom gwnang Radha Charan, tei chini joto Chorilam political block ni YTF ni chini sengkrak rok tei TWF ni tei borom gwnang chini district ni YTF ni borom gwnang Chondon, bobo tini oro phai manjak phaijak. Tabuk chwng chini je Bastali bisio je paya tongmani tei duita ward, abono chwng tini tabuk door to door arombo khaina nai tongo. Bisramganj ni Shibcharan Debbarma ni kokthum, Bureau Report, Khumbu.